Þá flaug hrafninn eftir Yngva Hrafn Jónsson. Fjórði lestur. Þriðji kafli. Í kynnisferð til þeirra stóru. Að veiðum loknum hringdi ég Markús og spurði hvenær hann vildi að ég færi að láta sjá mig hjá sjónvarpinu. Hann lagði áherslu á að ég byrjaði sem fyrst að undirbúa mig. Emil og Helgi E. voru í fríi en Sigrún Stefánsdóttir, frænka mín, var vaktstjóri. Við höfum kynst hjá Morgunblaðinu er hún var að stíga sín fyrstu spor á blaðamennsku brautinni. Þá kom hún inn á Morgunblaði sem sumarmanneskja var sett í herbergi með mér og ég hélt í hendinni á henni og gaf góð ráð. Það hefur verið gaman að fylgjast með ferli hennar og framma og er ekki ofsögum sagt að það er mikill munur á óframferðnu stúlkunni sem byrjaði á Morgunblaðinu og roðnaði næstum með yrtar á hana og doktor Sigrúnu Hörku konunni í framakjörnu. Ég hringdi í Sigrúnu og bað hana boða starfsfólk fréttastofunar á fund tveimur dögum setna. Hún tók því ágætlega en setna frétti ég og hún hefði lagt síman á, snúið upp á sig og sagt við viðstadda að það væri ekki á sínum verkefninga boða fund fyrir einhvern annan mann sem ekki starfaði á fréttastofunni. Ekki veit ég hvað orskaði þessi viðbrögð hennar nema að vera skildi afbrýði sem ég vegna þess að ég fékk starfið. Ég vissi að það braust í henni að sækja en þá var hún eins og er búin að taka ákvörðun að fara í framhaldsnám til Bandaríkjanna. Ég átti eftir að komast að því síðar að hún er ekki öll það sem hún er séð. Fundurinn var ég sjálfur sér ekki neitt. Ég rabbaði við fólki það sem ég var að hugsa og fannst viðmótið almennt þægilegt. Ég hefði sjálfsagt verið öðruvísi innan brjóst, hefði vitað að listi verið gangi meðal þessara gömlu starfsfélaga til þess að mótmæla ráningu minni. Hins vegar veit ég ekki til þess að sá listi hefur nokkur sinni verið lagður fram og ég veit ekki hver var upphafsmaður hans. Ég sneri mér af krafti að ég að hreinsa borðið hjá mér og undirbúa lokun fyrirtækisins. Ég byrjaði líka að skipuleggja að fara mér til Bandaríkjanna og Bretlands til að heimsækja helstu sjónvarpsstöðvar þar og kynna mér það nýjasta í fréttamennsku, tækni, framsetningu og vinnubrögðum. Það var töluvert fjallað ráðningu mína og ráðningu Hrafns Gunnlaugssonar í starf dagskrárstjóra í blöðunum og leiðarar skrifaðir. Minni áttar skítkast var í Þjóðviljanum en mér sárnaði rætin leiðari sem gamall vinur minn og nágranni Helgi Pétursson skrifaði í Tímann sem hann þá ritstýrði. Stjórnmál eru auðvitað stjórnmál, en það er leiðilegt að gamlir vinir varpa gríminu og sína andlit sem aður þekkir ekki. Þetta leiti var ég búin að ákveða tökur á fjórum þáttum í þáttaröðinni heilsaði upp á fólk á Vesturlandi. Þetta þeir eru fallið í góðan jarðveg og veit mér ómætt ánægju. Þeir eru auðvitað nokkur eftirlíking af stiklum Ómars Ragnarssonar en eins og nafnið ber með sér var meiri áhersla lögð á fólki sjálft en landslagið og umhverfið. Ég fór í byrjun september með Ragnheiði og strákana í ferðalag til að hitta viðmælendur mína og undirbúa tökurnar. Þetta voru þau Guðrún í Galtari, Pétur sýslumaður Þorsteinsson í Búðadal, Emil Magnússon kaupmaður á Grundarfirði og Steinólfur Lárusson bóndi í Ytri Fagradal á Skarðströnd. Allt var þetta einstaklega elskulegt og skemmtilegt fólk heim að sækja og í orðsins fylltu merkingu sitt úr hverri áttinni. Það er á ferðalögum sem þessum sem að læri best að meta landi sitt og fyllist fögnuði og stolti við því að vera Íslendingur. Ég naut þess líka að finna hlýju og stuðning fólksins ég hitti og sem árnaði mér heilla í nýja starfinu. Ég fór reglulega upp á sjónvarp til að rabbaði fólk en fannst ég ekki geta byrjað að undirbúa komu minna þangað þar sem Emil var enn fréttastjóri og átti að gegna stuðunni til 1. november. Við ræddum mikið saman og hann fór með mér í gegnum starfsmannalistan og leti ljósi álit sitt á hverjum einstökum. Ég fann auðvitað að tilfinninga manna í minn garð voru blendnar. Það var líka eðlilegt. Menn voru að velta fyrir sér hvernig það að vinna undir minni stjórn. Ég var ekki lengur gamall starfsfélagi og kunni ekki heldur væntalegur yfirmaður. Ég var oft hugsandi sjálfur yfir því hvort ég hefði nú verið að gera rétt og auðvitað var svari nei og litið var til launana og þeirra góðu tekna sem ég hafði haft að rekstri fyrirtækis míns. En ég var búin að stökkva. Í síðustu viku september mánaðar fór ég með þeim Arnari Einarssyni hljóðupptökumanni og Erni Sveinssyni kvikmyndatökumanni til að taka upp þættina fjóra og var það sannkölluð dýrðar vika. Þeir Arnar og Örn hefur tekið alla fyrirþættina með mér og eru einhverjir albestu félagar og fagmenn sem sjóvarpið hefur á að skipa. Við höfum bækistöð á hinu glæsilega hóteli í Stykkishólmi og lukum við einn þátt á dag. Það verður ekki á neitt halla þótt ég segi að ferð okkar með Guðrun út í Galtari hafi verið hápunkturinn. Hún er alveg einstök kona og undra heimurinn sem hún hafi búið til í húsinu og einni vakti verðskuldaða í athygli landsmanna er þátturum að sýndur. Steinólfur í Ytri Fagradal verður einnig minnistaður og samferðamaður stórbrotinn allur í útliti og hugsun. Ef einhverjum hefði dottið til hugar að virkja ímyndur og raflans og fjármagna hefði vafalaust náðst mikill árangur. En síðan lá leiðin úr faðmi íslenskrar haustnátturur út í hinn stóra heim harðara fréttamennsku. Það voru mikil viðbrigð að koma úr haustkyrðinni í Ytri Fagradal og inn á risavaxna fréttastofu BBC í Lundunum.
Þá fyrst gerði ég mér grein fyrir því hvers konar starfið þetta ekki að mér. Og þarna var allt til alls, mannskapur, tæknibúnaður og peningar. Mér var líka hugsa til þess trekvirki sem starfsmenn fréttastöðu sjónvarpsstöðu unnið undanfarna 2 áratugi við þvílík skilyrði að enginn trúði þegar sagt var frá. Það trúði enginn þegar ég sagði frá því úr hverju við hefðum að spila til þess að búa til 30 klukkustunda fréttatíma dag, 6 daga vikunnar. Hvað þá að þeir treðu því að ekkit sjónvarp bara 50 dögum og því lokaði í júli? Starfsbróðir minn hjá BBC, Ron Neil, fréttastjóri, tók mér opnum örmum og létu boð út ganga að ég væri sérlegur gestur sinn og allir ættu aðstoða mig eftir föngum. Þetta gerði menn ósvikið og hefðu vafalust gert óbeðnir. Það þyrndi hálfvegis yfir mig er ég kynntist þessari risa starfsemi og fann sem hún að ekkit skilt við það sem ég ætla að fara að vinna við upp á Íslandi. En þegar grant að skoða vekkur unnurinn hinn sami, þeir voru bara stærri í sniðinu. Þarna heldum menn fund á morgnana og skipti niður verkefnum og áherslan á innlendar og erlenda fréttir var afar svipuð því sem við vorum með heima. Og þegar upp var staðið komst ég að þeirri niðurstöðu á Laugavegi 178 verið rekin heimsfréttastofa í háum gæðaflokki. BBC hafði nýlega varð 1 milljón sterlingspunda eða 80 milljónum íslenskar króna til að kanna huga áhrifenda til fréttamann og fréttalesara útbúa nýjan útsendingarsal frétta með fullkomnustu tækni sjálfvirkni sem völ var á. Þarna voru 2 fréttaborð annað fyrir hádegisfréttir og hitt fyrir kvöldfréttir. 7 myndavélar voru í salnum alsjálfvirkar og stjórnaði öllu leiti úr myndstjórninni. Ég sá strax að kvöldfréttaborðið var það sem ég var að leita fyrir okkur og stal teikninguna því blygðunarlaust. Ég hugsaði með mér að ég verið svo Japani í njósnaferðum vestræn iðnaðarfyrirtæki er ég sat á hótelherbygginu mín og rissaði upp borðið eftir minni. Það sem kom ég mest óvart var að þarna að það bar í mötunutin hjá BBC sjónvarpsstöðinni. Þar fórum minn í hádegisverð og fengið sér bjór eða eitt lítinn og heldur síðan áfram að vinna svo ekkert eða í skorist. Þegar fór að líða útsendingu á kvöldin og streitan hann á hámarki, skutust menn meira sér á barinn og fengið sér sjúss og komið síðan afslappaði tilbaka. Ég vissi að slíku síður sem þessi myndi ekki ganga á minni fréttastofu, en svona eru misjafnir síður í hverju landi. Ég var í 2 daga hjá BBC og fór síðan til ITN sem fréttastofa óhauðu sjónvarpsstöðana í Bretlandi. Þeir lifa eingöngu á auglýsingum en BBC sem kunnugt ekki með auglýsingar aðeins afnotagjöld. Það voru ekki á milli mála að hörð samkeppni var á milli þessara aðila, rétt eins og síðar varð milli sjónvarpsins og stöðar 2. ITN borgaði betur en BBC, þó ekki munaði stórfjárhæðum, enda BBC sem ríkissjónvarp bundið í báða skó. Nokkuð það að menn fari frá ITN til BBC, þótt launin þar séu lægri, en hins vegar algengar að ITN steli góðu fólki frá BBC. Það var öðruvísi andrúmslofti á ITN, var alveg svipað því sem gerist hér á landi. Það verðist landlægur anskotið að einhverju doði fylgir ríkisfyrirtækjunum hvar sem í heiminum. Það verður auðvitað aldrei sagt annað en að BBC sé risi í fréttum og ekki síður gerð nafntogaðara afbragðsjónvarpsþátta sem standa framleiðslu fresta þjóða framar að gæðum. En þótt eðlismunur hafi verið á andrúmsloftinu í þessum tveimur stöðum fyrirgefið, voru vinnubrögðin svipuð og aðal fréttir dagsins hjá ITN hérna sömu og hjá BBC. Báðar stöðarnar reyna að láta bestu fréttamenn sín að fá svigrúm til að vinna að því sem á fagmáli eru kallaðar skúbfréttir. Það eru mál sem einn aðili vinnur að til að vera fyrstu með fréttina og fá þannig skraut fyrir í hattinn. Þessi fréttamenn fá marga daga og jafnvel vikur til að vinna einu máli og kannski ríkir algjör óvissu hvort nokkuð kemur út úr málinu eða ekki. Meðan á Lundunardölunni stóð átti ég viðræði við báðar alþjóðlegu fréttastofurnar. Vice With News, sem sjónvarpið hefði veslað við 15 ára skeið, og WTN, það að segja Worldwide Television News. Hefði fyrrnefnda er EU BBC og Reuters og var ég ekki nægilega ánægður með þjónustuna sem við fengum þar þótti ég endur niður samningin enga síður til eins árs. Mér varst miklu meiri kraftur í WTN og hugsaði mér að endurskoða stöðuna að ári liðnum. Báðir aðla löðu sig í líma við að greiða kvötu mín á allan hátt enda um nær 100.000 dollara samningar eða fyrir hvert ár. Mér fannst ég vera reynslunni ríkari þegar ég steig upp í breiðþötu frá British Airways og flög til New York. Meðal hugmynda sem ég stal í Lundunum var fréttaeflitið í upphæðu fréttatímans með myndum af 4 til 5 aðal fréttum. Þetta var gert í 6-15 fréttunum hjá ITN. Ég hafði lagt sérstak áherslu að fylgjast með fréttalesurunum og vinnubröðunum þeirra. Fram til þessa höfðu þulir sjónvarsins lesi fréttinnar af blöðum og aðeins litu upp í myndavélina af og til. En með aðstoð teleprompters, sem við höfum enn ekki fundið almennilegt íslenskt nafn á, lesa þulirni textan af skjá sem festur er framan á myndavélaraugað. Þetta kemur því þannig út að það eins og þeir séu að segja fólkinu sem heima situr fréttinnar auglítið til auglítis.
Þannig á sjónvarp að vera. Fréttir eru lesnar í hljóðvarpi en sagðar í sjónvarpi. Það skiptir miklu máli að ná þannig tökum að vinnu með lestra skjá að fólk sjá ekki eða verið sér að lesa honum. Litlar höfuðhreyfingar og áherslur í lestrum gefa áhorfandanum til kynna að verið sér að tala við hann einan og þannig myndast trúnaðarsamband milli þulsins og hans. Heyrðu það? Já, þú. Í Bandaríkjunum eru fréttaþulur, stærstu sjónvarpsstöðvanna ABC, CBS og NBC meðal áhrifavæstu manna þjóðarinnar og baráttan áhorfendur er gífurlega hörð. Þar getur 1% stíu horfum til að frá skipt milljónum dólara annarkvort í aukningu tekna eða tapi. Hver auglýsingamínúta getur kostað alltaf 25 milljónir íslenskra króna. Þessar þrjár stöðvar eða hver sig 50 milljónum íslenskra króna á dag í rekstur fréttastofu sinnar og gerir það 1 milljarð dólara eða 50 milljarða íslenskra króna á ári með þeir gengi í oktober 1988. Þegar litið á niðurstöðutölur íslensku fjárlaganna upp á rúma 60 milljarða ári 1988, má sjá hvers konar risarekstur að ræða. Það var orðið dimmt að kvöldi þegar þotan hóf aðflug að Kennedy flugvelli. Ég fékk þessa sérstöku tilfinningu sem ætið kemur yfir mig þegar ég kem til þessarar heimsborgar. Flestum sem þekkja New York ber saman að hún sé einstök borg og marg slungin, engri annari lík. Það að finna mestu auðkýfinga heimsins og ekki síður einhverja mestu örðbyrð hins vestrana heims. Og óvíða í heiminum meiri samkeppni í fréttamennsku, hvort sem að ræða ljósvaka fjölmiðla eða dagblöð. Ég var strax var við þessa samkeppni er í stjö út úr leigubílnum fyrir utan Summit Hotel við 50. og 1. götu og Lexington Breiðstræti. Þá svo ég lyftur ljósmyndavíla og ljóskastara sjómastökum manna handan guturann við Andri Waldorf Astoria Hotelsins. Þessu vildu hrópa kvöld fréttamarana og þótt forvitin væri mikil hjá mér lagði ekki að fara við götuna. Lætin voru allt og mikil og greinilegt að þarna var eitthvað stórmennið á ferð. Því ég sá lífverðið greitt riðjabrautina getum mannþröngina. Ég sá þú glitta í arapabúning og sá í sjónvarpsfréttum síðar kvöldið að þarna var ferðinni vopnasölumaðurinn og milljónamæringuninn Khashoggi. Og átt eftir að sannast ánum að gæfan fallvöld því Iran-Contra hneykslið varð honum dýrkeypt. Ég velti þessu aðtöf ekki fyrir mér meðan ég var að taka upp úr töskunum og hugleiti hvenær svona frétta uppákomur myndi að halda innreiði sín á Íslandi. Mér fannst líklegt að það myndi gerast þegar nýjar útvarps- og sjónvarpsstöðvar tæki til starfa. Ég vissi þá ekki hversu sandbori reyndist því aðeins 18 mánuðum seinna lenti hinn ungi fjármálaráðherra okkar og formaður Sjálfstæðisflokksins í slíkri orra hríð. Hún átti eftir að draga mikinn dilk á eftir sér en komum að því síðar. Ég hafði undirbúið heimsóttið til stóru stöðuna þriggja sem ég nefndi áðan og átti að byrja að heimsækja CBS. CBS hefur áratugaskeið haft forystu í fréttasamkeppni risanna. Fyrst með Walter Cronkite sem fréttastjóri og aðalþul og síðar eftir mann hans Dan Rather. Átrúnaðargoð þeirra CBS-manna var Edward Hayden Murrow sem hygglaust má telja hópi virtustu og vinsælustu fréttamanna þessara aldar. Hann vann sér þjóðarheill með fréttasendingu sínu frá Lundunum og stríðsárunum þar sem hann á ógleymanlegan hátt lýsti í beinni útsendingu af hústæki er borgin stóð í ljósum lögum. Hann hóf þessa sendingu með orðunum London is burning, Lundun er brenna. Hann var einnig frumkvöðuð í hardri en heiðarlegri rannsóknarblaðamennsku fyrir sjómarp og útvarp og átti stóran þátt í því að mönnum tókst loks að stöðva kommúnista ofsóknir Josephs McCarthy, öldungar deilda þingmanns. McCarthy var búinn að magna svo komma grýluna í Bandaríkjunum að þúsundri saklausar manna höfðu misst mannorðið. En þetta var útúrtúr. Mér var ákaflega vel tekið hjá CBS og leiðsögumaður minn þá tvo daga sem ég dvaldist þar var George Case. Hann var framkvæmdastjóri fréttadeildar New York stöðvarinnar sem er aðskilin frá þjóðarfréttastofunu sem Dan Rather stýrir. Georg, sem ættaður frá Chicago, hafði starfað hjá fjölmörgum CBS stöðunum og var oft sendur þangað sem reksturinn gekk illa til að rétta hlutina við. Hann var hafsjóra fróðleik rekstur sem var sveitastofa. Ég sá hann frá kvíða mínum var hann að taka við stjórnin heima og fara ráðkast með mína gömlu starfsfélag og vini. Hann sagði það í allastæði eðlilegt en hann ætti það eitt ráð mér til handa að fyrst þegar ég kemur til starfa er því að ryðjast inn eins og jarðíta, slá í borðu og sparka í skápaði með þyrsti. Dreytti tvo mánuði gæti ég svo slakaði hans á og það væri gott að bjóða mannskapnum upp á glas og leiða þeim að fá útrás fyrir tilfinninga sína. Þegar þannig væri búið að hleypa þrýstinum út gæti ég byrjuð að beita þeim stjórnunar aðferðum sem mér væru eðlilegastar. Velgengni í mínu starfi eða öfugt myndar ráðast að því hvernig mér gengi að vera ég sjálfur ekki einhver stjórnandi úr kennslubókum í stjórnunarfræðum. Ég hitti Dan Rather í stutta stund.
Hann suðuríkjamaður, afskaplega kurteis og elskulegur og einn reyndasti starfandi fréttamaður Bandaríkjanna. Enda eru Áslaug hans 3 milljónir dollara eða rúmar 140 milljónir íslenskar króna á mánuði með við gengi í október 1988. Hann var í mörg ár fréttamaður í Evrópu, þá í Vietnam og árabið aðal fréttamaður CBS í Hvíta húsinu í Washington. Þar af eldri hann íbúðum þess fræga hús hressilegum drukkum og það svo að Richard Nixon reyndi að fá hann rekinn. Frækt er atvikið og fréttamaður fundið í Hvíta húsinu er rather saumaði svo að Nixon að fórsetni kvæst á hann og sagði Er þú að bjóða þig fram í eitthvað embætti? En rather svaraði hæl Nei, herra minn, en þú sjálfur. Þetta var á Watergate tímanum. Ég sagði við rather að það veri ólíku saman að jafna stöðu sem hefði yfir 1200 manns og 350 milljónum dollara að ráða til að framleiða hálftíma fréttatíma á dag og rúf með milljón dollara og 30 manns til sama verks. Hann svaraði að bragðið hann hefði séð fréttatíma okkar er hann var á Íslandi fyrir mörgum árum og hefði það einmitt hugsað hversu góður hann væri án þess að vita úr hve litlu var að spila. Hann hefði gett stuttan fréttaþáttum í Ísland fyrir kastljós þeirra bandara CBS manna 60 mínútur sem vakti mikla athygli fyrir myndir af ölvuðum unglingum í miðbæ Reykjavíkur á 17. júní. Hann spurði hvort áfengisvandinn á Íslandi var enn jafn mikill. Ég sagði honum frá starfi SÁÁ og að ástandið hefði stórbatnað. Hann velti því þá fyrir sér hvort ekki væri tilhengi til að gera þátt það en ekki veit ég hvort slíkt nokkuð og lista þar á bæ. Hjá NBC kynntist ég snillingnum Paul Hammond sem átti eftir að vinna mjög góð störf fyrir okkur. Við hittumst er verið að vera að sína mér inn í undraveröld sjónvarpsgrafíkurinnar. Paul var yfirmaður sinna vaktar og hafði verið að ráða tækibúnaði að verðmáti 10 milljónir dollara. Þetta voru svo kölluðu paintbox, málningarkassar. Með þessum tækjum er þetta fremja hrein galdraverk og það var í þeim sem Paul og hans fólk bjuggu til uppafskynninguna í fréttatímanum okkar kastljósi, þingsjá, íþróttum og fleiru. Slík vinna kostar 20.000 dollara en við borguðum fyrir hann í ullarpeysum og reiktum laxið að verðmæti 100.000 krónur. Síðan gerði ég formlegan samning við NBC að framlega fyrir okkur kynningar á 500 dollara stykki. Ég hitti líka að máli Tom Brokaw, fréttastjóra NBC og aðalfréttaþulu og átti við ágætt spjall saman. Hjá honum kynntist ég einu mikilvægasta manninu sem ég hitti á þessari heimsreisu minni. Þetta var Árni Böðvarsson þeirra NBC manna, maðurinn sem bar ábyrgð á málfærinu hjá stöðinni. Þetta var gamall gyðingur sem ég man því miður ekki lengur hvað heitir, en hann kenndi mér mikilvæga lexíu í sambandi við nýja starfið. Hann sagði eftirfarandi við mig. Ungi maður, gleymdu þið ekki að þú og þitt starfsfólk eruð einhverjir mestu áhrifavaldar tungu landsikkar og þið verðið að heyja harða baróttu því stríðið tapast hægt og síðandi. Þess vegna mikilvægt að heyja hverra orustu til síðasta manns. Ég spurði hvað hann ætti við. Hann sagði að allar þjóðir heims var að berjast fyrir móðumáli sín og þessari miklu og vaxandi fjölmiðlaöld og þá einkum hvað varðar gerfið þetta sjónvarp. Það væri nær útilokað að komast hjá erlendum áhrifum. Það er sífellt verið anskotast út í ensku áhrif og tungumálin út um allan heim, en við sem höfum ensku að móðurmáliðum sífellt að berjast gett slangri og áhrifum annara tungumála. Hjá okkur spænskan mesta vandamálið, við höfum líka mörg önnur. Þið á Íslandi eitthvert göfugast og merkilegasta tungumál í heimi. Hugsa sér að þið getið lesið það sem skrifaðar að máli ykkar fyrir jafnvel 1000 árum. Sögurnar ykkar eru þvílík gersemi að hliðstæða ekki fyrir hendi. Þess vegna verður þú að axla mikla ábyrgð sem einn af hersöðingjunum í baráttunni fyrir verndun íslenskrar tungu. Þetta var mér ógleymanleg stund því að ýmsu hafði ég átt von í New York en ekki því að fá fyrirlestur ágætt íslenskar tungu og ábyrgð mína varandi varðveislu hennar frá gömlum hokknum gyðingi sem vann störf sín hjá NBC meira af hugsjón en launana vegna. Hann var komin á eftirlaun og var velstæður en fékk lífsánægju sína úr því að berjast fyrir hreinni ensku. Í herbyggi hans voru orðabækur upp alla veggi og meðan ég sat hjá honum hringdu eða komu nokkrar af kunnustu fréttamönnum stöðvarinnar til að bera undir hann orðalag eða framburð. Og eins og okkar ágæti Árni Bö leisti hann hversmanns vanda fljótt og elskulega. Gæsalappir hérna. Aðalatriðið er að hneykslast aldrei á spurningunum hversu einfaldar eða jafnvel asnalegar sem þær kunna hljóma. En maður gerir það mun fólk einfaldlega hætt að hringja af ótt að það vera fyrir háði. Enda verður þú að muna að það kemur fyrir hæfasta fólk á hverjum degi að eitthvað dettur út úr því fyrir stundarsakir, sérstaklega þeirri taugaspennu sem fylgir sjónvarpsfréttamennskunni, sagði hann við mig. Síðasti viðkomustaðurinn í New York var hjá NBC. Þar er kanadamaðurinn Peter Jennings fréttastjóri. Hann hafði nokkur sinnum komið til Íslands meðan og síðasta þorskastríðinu stóðu var ákveðlega lítið þjóðar okkar.
Hann sagði mér að ég skildi ekki fá neina minnum að kenda því öllu því sem ég segi. Þjóðar sjónvarpar er alltaf mikilvægt hvort sem það væri hjá smáþjóð eða stórþjóð. Ég bara hins vegar miklu meiri ábyrgð heldur en þeir sem væri í samkeppni við margar stöðvar. Við fáum aðeins horfunum 14% bandarísku þjóðarinnar, en þú nær til allra heimila á Íslandi. Ég vildi ekki verið þeirra aðstöðu að bera einn ábyrgð á öllum sjónvarpsfréttum hér á landi og öfunda þig ekki af hlutskiptinu og þá einhver vegna þess að þú ert með pólitíska varðhunda á bakinu. Mér varst helviti gott að þeir í New York hafðu frétta útvarpsráði. Síðasta verk mitt í þessari ferð var að fara til Washington til að ræða við yfirstjórn bandaríska hersjóvansins til að kanna möguleika á því hvort við getum fengið línu úr litlaskikni til að fá CNN fréttastofu sendingar til okkar upp á sjónvar. Ég var þegar búin að fá samþykki CNN og erindi mín í Washington var vel tekið þó ekki delið úr framkvæmdum. Það tókst þá í síðustu dögum mínum hjá sjónvarpinu að fá þessar sendingar í gegnum póst og síma lítinn skerm. Og nú geta fréttamenn sjónvarpsins fylgst með CNN fréttum allan sólarhringinn. Þessi stöð sem í eigu Ted Turner hefur aðalstöðar sínar í Atlanta í Georgia fylki og sendir þaðan fréttur út allan heim allan sólarhringinn. Hún gæti orðið einhver mikilvægasti fréttamiði hleimsaður langt líður. Hinn 24. október kom svo Ragnheiður með strákana til New York og við fórum niður til Florida í viku frí til að fá sól á kroppinn og safna kröftum fyrir átökin framundan. 31. október var haldið kveðjuhóf fyrir mig. Fyrir Emil Björnsson fyrirgefið í sjómasal og kvöldið aðvendað með stólinn og lyklana með þessum orðum. Ég myndi segja það að þú tekur hér við góðu búi yngur hann. Hér á fréttastofun valinn maður í hverju rúmi og hefur alltaf verið. Þó að margt hafi verið fundið okkar starfi, hafa allir gett sitt besta alltaf og það ekki bara á fréttastofunni heldur hjá sjónvarpinu. Það hefur alltaf verið og er alltaf valinn maður í hverju rúmi. Og nú vona ég að það heppnist allt vel eins og það hefur gert og betur því auðvitað hefur margt farið verri úr hendi hjá mér og okkur enda hefur ekki vanta gagnrýnina. Stundum hefur hún verið velviljuð og stundum líka óvinveitt. Nú er það svo að þegar þú tekur hér við, þá er ekki bara mannaskipti það eru líka þáttaskil í starf sem er sjónvarpsins. Það er að koma hér nýjir menn eins og allir vita og það er að koma hér ný tækni. Það er von á mikilvirkum tækjum á næsta ári og það er von á samkeppni og allt er þetta efinu góða. En aðalatriði er að hér verði alltaf heiðarlegt fólk og starfsamt eins og hefur verið og það veit ég að þú óskar kappsum að svo verði áfram og ég óska þér og starfsfólkinu hér allra heilla og ég vona að það verði aldrei lokmolla í kringum þennan stól, frekar en hefur verið og gjörðu svo vel að fá þeir sæti. Ég ætla að sjá hvernig þú passar í stólinn. Yngvir hann. Ég finn nú ekki gattana ennþá. En ég fann fyrir þeim von bráðar. Þar með líkur lestri á þriðja kafla og þá flög hrafninn, saga úr sjónvarpinu. Næsti lestur, fimmti lestur, það verður lestur á fjórða kafla bókarinnar sem að heitir Byltingu hrundið í framkvæmd.